A banda di e preguntanan ku mi a hasi, mi ke trese padilanti ku e parti dje problematika di e werkstersnan i SCOA ta loke a resaltá awe den e disertashonnan aki den sala i diferente pensamentu i asta moshonnan ku a wòrdu tresi padilanti. Nos di frakshon di mas i tambe Akshon 21 lo presentá un moshon mas lat den e reunion públiko aki, paso kontrario na loke ta wòrdu tresí den e moshonnan ku mi a wak te ku awor aki, kaminda ku ta pidi pa bin ku kwijtschelding Of pa kita eigenlijk loke ta un, bo por bisa, debe ku a wòrdu akumulá a base di un malentendimiento aparentemente ku a tuma lugá di e forma kon ta paga werkstersnan, kual pa lei ta via eksploitatiesubsidie i a sosodé via un otro pòst di supsidio. Si tabata asina fásil pa hasi kwijtschelding aki, anto bo por a hasi un kwijtschelding por ehèmpel tambe ku Serlimar kita e kuater miyon di debe. Esensia ta ku e no ta un desishon polítiko. E ta un desishon segun lei. E leinan di enseñansa ta asina spesífiko deskribí ku den lei ta asta poní kon e supsidio ta wòrdu pagá i via kua pòst, i den ramo di enseñansa tin asta berekening hopi presis basá riba kantidat di hende ku ta traha, espasio ku nan ta usa, tur esaki ta reglá segun lei. Awe nos lo kensa wak den sala kinan ku ta wòrdu pidí kwijtschelding, mi por bisa nos den sala no por disidí nada, pasobra loke ta wòrdu lubidá kinan ta ku ta trata di un fundashon, un stichting ku tin su propio statutonan. Esei ta nifiká e no ta un departamento di gobièrnu. Si e tabata un departamento di gobièrnu, anto minister por a yega disidí dia bieu I e problema kinan lo no ta ta asina, bo por bisa largo i lunas andando sin ku nan por sali afó, asta despues di vários komishon ku a sinta huntu, bin ku proposishonnan ku tur bon intenshon i ku mi ta kere ku nan tin ku sigui pa sigui traha pa yega na un solushon, pero e no ta sintá pa parlamentarionan disidí. Nos por bin ku deseonan, pero nunka i hamas nos komo legislador por proponé kosnan ku ta kontra lei, vooral ku ta trata plaka, i ku vooral ku ta skibí den lei kon esaki tin ku tuma lugá, asta ta wòrdu referí na un dekreto ministerial di un eks minister, den e kaso ki nan minister Michelle Hooyboer-Winklaar, ku supuestamente ta e a traha un dekreto ku ta bisa ku nan mag hasié. E dekreto no tin nada dje esei skibí aden, dus unda interpretashon aki a bai robes ta entre otro personanan, pero no e ta no ta hinká den e MB aki. Presensia ta esaki. Mi ta kere pa kualkier kambio struktural, pasobra esei mester ta, e lo mester ta un kambio di lei ku lo tin ku tuma lugá pa loke ta e leinan di enseñansa mes ku ta regulá kon e supsidio tin ku sosodé pa wèrkstersnan. Otro manera nos komo legislador no por hasié. Nos no por bisa awe nos ta bin ku un desishon polítiko i laga un banda dos sentensia di hues, den cual nan a di a trece padilanti kico a bay robes y cu eigenlijk de caso ki nan gobierno a gana e caso y lamentablemente pa pa scoa nan a perde e caso y den e caso dje werkstersnan y tampoco nos no por laga un banda cu ta tin un investigacion a tuma lugar den un CAD rapport y mi ta dispone di dje tambe caminda cu nan a papia cu tur e actornan envolvi nan haci onderzoek y no un rapport dos onderzoek cu ta mustra hopi cla ku no ta pa via di e dekreto ministerial manera ku ta wòrdu pretendé aki den i tambe ta wòrdu tresí padilanti ku e no ta un desishon polítiko, e ta segun lei e ta. I mas bien e ta bai den basta detayes. Mi por bisa tambe kaminda ku bo no por bisa sin mas awe nos ta disidí ku nos ta eksonerá òf nos hasi kwijtschelding, pasobra e ora bo ta Eigenlijk bo ta legalisá kosnan ku a bai robes i nos no por hasi esei tampoko komo legislador. Hopi importante ta si pa yega na un solushon pa e wèrsersnan, lógiko, i mi ta kere mester un solushon struktural a base di kambio di lei kual gobièrnu tin ku prepará e kambio di lei aki pa e por bin parlamento. Anto e ora i nos komo legislador por aprobá esaki òf trata esaki den un reunion públiko. Awor ke ta al rebes, un problema ku tin añas andando i ku ni gobièrnu mes ku ful su aparato públiko por sali afó, ku tur su konseheronan pa den i pafó e gobièrnu no ta logra sali afó, dos komishon ka kibra kabes ku no ta kedando kla, anto nos ku un moshon ta bai resolvé esei. Komo eks minister di Onderwijs mi por bisa bo ku mi ta pro un solushon. Nos tur, nos frakshon, ta eens p'esei, pero a base di kambio di lei i nunka hamas nos por bisa nos ta bai sostené pa sigui hasi loke a bai robes, pa kontinuá esaki por medio di un moshon. Esei no ta eksistí. I mi ta kere loke ta mas importante aun pa yuda e wèrsesnan ku tur e añanan bèrdat ta kobrando hopi abou i nan mester kobra eigentlik por lo ménos sueldo mínimo bai ariba, Tur esakinan e ora bo mester kambia e lei den onderwijs ku ta pone ku esei no ta posibel te kawor aki. Anto mi ta bisa esaki pakiko? Pasobra e no ta djis un desishon politiko, pasobra pa via di desishonnan politiko ku ta toka plaka i ku ta kontra lei, awe tin busje ta buska hende. Ja? I ainda ta pikiendo hende. I nos no ke e budget ei pasa parlamento, sigur ku no. Serka mi, en todo kaso, no por pasa, paso ku nos tambe aprobá algu ku ta kontra lei. Anto, mi ke pa ta hopi kla, e solushon pa werksters ta den kambio di lei struktural i, es mas, entre stichting, ku tin su statutonan, e personanan den board ta responsabel, mi ta spera ku nan yega na un solushon, i ora huntu ku gobièrnu i tur konseheronan pa sali for di impasse.